Dainan nako ang makadulagpakan sarong 46 anyos na lalaki, makalihis na mapalibutan kan otoridad sa pigkasar na bypass operation sa Barangay Santo Domingo Nabo, Camarines Sur, alas 2:20 nin hapon ka nagkaaging Martes, Agosto 20. Nadakop ang suspect, makalihis na mapabakalang kainin nin droga ang police pusher buyer. Nakuha sa posisyon niya ang sarong coin purse asin sarong plastic bag na may laog na sarong pakete nin pigtutubad ang shabu, na may gabat na pokomas o menos 55 gramo na pigkakarkulong nagkakantidad nin 374,000 pesos. Apuera sa droga, nakuha man sa posisyon kaini ang sarong unit in caliber 22 revolver asin 5 bala para sa nasabing badil. Ma'am, dahil na siya nagkaigong tsansa na makadulag pa kasi po napapalibutan po ang kapulisan po. Pigaaram pa kan otoridad kung saan nagkukuha nin illegal na droga ang suspect asin pigbeberipikar pa kung nagamit na sa krimen ang nakuang badil. Liwat po sa Indian po ang samoyang chief of police, si Police Lieutenant Colonel Janding Escalipay, kami po nagpapaabot sa publiko na kung kita po may mga nanunutaran, kung kita po may mga nahihiling na mga individual na nagigibo o may ginigibong mga illegal na activity, dahil po magduwa-duwang isip na mag-report po dito sa ipaturak ang Nabua MPS para po matawan pa po ng mananigong aksyon po. Sa presente, nasa kustodiya na kan Nabua Municipal Police Station ang suspect asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 asin sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.